Siguiendo el incidente en la mar del Siromon Island, donde mata maga armado persona con 8 maga pescador de lunes noche, el Crime Watch Volunteer ta cree que debe intensificar el bichada na mar, semejantes na esfuerzo de la autoridad para guardia el land area del ciudad. Na entrevista con el founding president del Crime Watch Volunteer, Sunny Boy Jalani, debe poner station el autoridad na isla o floating station na mar. En esta manera, él puede visar el mar y por medio del presencia de la autoridad, él evita este con mga mal elementos a secundila mal actividad. Sino debe kita mga preventive measures o mga mejora que pakilaya kita kung ese preveni. Like como, why not put up a station right there in the island or other floating station in that area? Well, we are doing fine in our inland security. Ta pwede kita preveni el entrada del mga mal elemento. Según con Jalani, tiempo ya para darle atención a la autoridad mejorar seguridad na mar, semejantes na land area del ciudad por causa na estricto seguridad que impone del año pasado, ya taja este con mga mal elemento hacia actividad de kidnapping. Fuera na mar, ta suhiri también el Crime Watch Volunteer na autoridad para man patrulla na mga lubrigo lugar, especialmente na bypass road del ciudad, donde de más reciente 4 muerto persona ella encontra na lugar. Yes, pirmise una-una el lugar Lubrigo. Aside from Lubrigo, no ay gat kita kentan patrulya kunakel regularly. Now of course, sino ay si patrulya, sabi man to, it's like a cat and mouse situation. Sino ay el gato, bien alegre el mga habla kita el mouse, no? Meaning to say, sino ay ken diaton mga law enforcement agencies tan patrulya kun sa lugar, natural, el mga mal elemento, ta pwede sila fácil as el nila mal acto. So, with that also, it is an eye-opener. Debe kita el, I said, no, we are not blaming, no, but debe kita man improve yan diaton mga mejora like el regular patrol in that area. For the meantime, kay Lubrigos el area. Fuera que lúbrigo el lugar, oscuro también na bypass road siendo no hay pa este mga street lights especialmente durante el noche. El Crime Watch Volunteer ya habla que actualmente mga jóvenes amo mayoría ta queda vulnerable na mga krimen ta sucede na comunidad. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.